Head sõbrad, tänase päeva puhuks otsisin ma välja oma keldrist ühe kasti, kus peale oli kirjutatud terra, rohkem midagi. Sealt seest ma leidsin VHS kasseti mängija. Siin on nii noored inimesed kõik, et VHS oli selline plastikust kast, kus sees jooksis üks lint. Esimesed VHS-id seal näidati sellist filmi, mis Eestisse jõudsid, oli vist äkki Komando ja midagi taolist, Arnold Schwarzeneggeriga peaosas. Ja seal oli üks kassett selles kastis nimega Terr, kus oli siis, ma leidsin ühe VHS-kassetti, kus peal oli meile üks video. Meie esimene video, mis me tegime termikale. Meil on siin lavakõrval GSM, kellel on seal põlvede peal see VHS-kassetti mängija. Kui midagi hakkab läägama või venitama või läheb tuksi, et siis keri näpuga edasi seda või niimoodi kuidagi katsu. Me vähemalt proovime teile selle video tuua. Ma ei tea, kas ta sünkrooni läheb, aga sellest ei olegi midagi. Saate enam-vähem üldpildi. See läheb nii. Yeah, I'm gonna be
suur-suur aitäh teile!